Iḥerq ddin n Ṛebbi deg yemma-s n win yettuẓumen d aqbayli. Iḥerq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Am kunwi, am temɣarin, am arrac, am teḥdayin yettuẓumen, iḥerq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen sɣur Ḥmed Aberkan. Wellah ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Ruḥ iḥerq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen de A à Z, akken tellam ay Iqbayli yettuẓumen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Wagi mačči d ddin wagi. Wagi d akellex. U ddin-agi ur d-yewwi ara, mačči d ddin. Lukan d ddin, ur d-yuqeɛ ara lmeɛna, mačči d ddin. C'est une idéologie d takerḍa, d takerḍa i ken-ttakren. Ad k-yaker lmux-ik, ad k-yaker ul-ik, ad k-yaker iẓuran-ik, ad k-yaker lejdud-ik, ad k-yaker ula d ismawen-nneɣ, a ddin n Ṛebbi wwin-ten. Kečč d musulman-agi-inek. Ur tettqizzibeḍ ara Iṛumyen s lislam, tuẓameḍ. Llan Leqbayel ad sqizziben Iṛumyen, zelli yuẓam meskin. Est-ce que tesɛam kra les analyses ɣef Remḍan-agi? A ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Teɣram akk, tessnem akk a Leqbayel. Ah? Tessnem, mais tessnem kan ad tregmem. Ferḥat, Meɛtub, wihin, wa, ta, ta, ta. Ah? D acu-t Remḍan-agi? I wacu-t? Il sert à quoi? Il est destiné à qui? Swan, d acu tmeslayt? S tɛerbubt. I kunwi, d acu-ken? D iɛerbuben? Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Neɛl ḥeččun yemma-k. A mmi-s n lqeḥba. Am keččini, am akk, am terbaɛt-nni-nwen yettawin lislam deg winat i Bgayet ar Tizi Wezzu, ar Tubiret. Ur tsetḥim, ar tettneḥcamem. Ah, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren iṭeḥḥanen ifuḥanen, ad tettawim iṣurdiyen deg iɛrar n Leqbayel. Ah, zik-nni yemma-twen, jeddi-nwen, ddin n Ṛebbi n baba-twen ur ɣrin ara. I tura kunwi a Leqbayel, teɣram, tessnem, tfehmem, twalam, teẓram belli d lxerṭi. Teqqimeḍ i laẓ. Ah, deg wasmi d-tekkreḍ i laẓ. Acu tesɛiḍ ay Aqbayli? Ah, timerɣiwt-nni unebdu-nni teɣleb 99, amek i s-teqqarem akken s teqbaylit? Tkeffart. Takeffart. Tuẓumeḍ takeffart. Chaque anebdu tuẓumeḍ takeffart. Xas tettem. Acu tettem? D acu tettem akka a Leqbayel? D acu teččam? Ur teččim aksum, ur teččim imqerqar, ur teččim iyuzaḍ, ur teččim aɛessum uɛelluf, ur teččim rien du tout. Kra n wayen ilaq ad teččem d leḥram. Ḥaca ibeccan n bulɣem i yellan, ad ten-teswem. Ha? Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen yettabaɛen akk tineslemt-agi, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ay ixewwafen. Ha? Parce que mi ara d-tekkrem ala tixeṣṣarin i txeddmem, zeɛma ad wen-isemmeḥ Ṛebbi. Ha-t-awen ad wen-isemmeḥ Ṛebbi. Txedmeḍ ad txellṣeḍ. Teččiḍ yiwen ad txellṣeḍ. Tuliḍ ɣef tmeṭṭut n gma-k ad txellṣeḍ. Tkellxeḍ i ɛemti-k ad txellṣeḍ. Ay ibaṭaren, ay inselmen iqbayliyen ifuḥanen. Ad txellṣeḍ. Tu vas payer. Tu vas payer. Mačči s Leqran, mačči s Remḍan ara k-isemmeḥ Ṛebbi. Kra n wayen i txedmeḍ, teččiḍ tidi n uɣebbun ad txellṣeḍ. Tu vas payer, ay aṭeḥḥan aqbayli. Ah, ay akummerṣu aṭeḥḥan. A win yettawin tilawin ar deffir ukunṭwar bac ad s-d-tefkeḍ ciṭuḥ n ssmid neɣ ciṭuḥ neɣ kilu n lɛess. Ad txellṣeḍ, vous allez payer tous. Vous allez tous payer, s ukummerṣu, s unjenyur, s ṭṭbib, s ddin n Ṛebbi n yemma-twen, ccix n lǧameɛ-nwen. Ad txellṣem akk ay Iqbayliyen ifuḥanen, yettprofitin deg Uqbayli, neɣ i teqbaylit. Vous allez tous payer. Vous allez tous payer. Ad twalim. Wellah arma ass-agi, ad s-teqqarem ayagi d-yenna Ḥmed Aberkan, aql-aɣ nettxelliṣ, ad txellṣem. Tesprofitim, ah? Tesprofitim. Ad tesqizzibem i ipulisen, neɣ ad tessawem tilawin i ipulisen. Weltma-k après ad tettwaliḍ ɣer ipulisen. Ay aṭeḥḥan, ay abaṭar afuḥan. Ha? Aɛraben, ḥaca ssamɛin d lmalaykat, cfiɣ nettawi-ten d imeksawen, uɣalen ttawin-ken kunwi, sexdamen-ken am iṭeḥḥanen. Vous n'avez pas honte? Hein? Vous n'avez pas honte? Vous n'avez pas honte? Hein? Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem? Hein? Remḍan, tineslemt, taẓallit, Lqur'an, urḍan, astenǧi. D tagi d taqbaylit. Taqbaylit ulac astenǧi. Taqbaylit ulac urḍan. Taqbaylit d taqbaylit. Taqbaylit d taqbaylit, a ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Ay arraw n leḥram, arrêtez, arrêtez. Ur ten-tabaɛet ara. Ara aql-aken-id, ur ẓad ulac acu wen-ǧǧan. Ulac acu wen-d-iqqimen ass-agi. Ara tettwalim. Ilefḍan, laẓ, lḥif, lmeḥna, ddnub, lbaṭel, tidet ulac-itt, tezdeg ulac-itt, tidet ulac-itt, tezdeg ulac-itt. D acu wen-d-iqqimen? Tuɣalem d rrexxas. Ha? Ur tsetḥim ara, ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Tekker-ik-id yemma-k s teqbaylit, ha? S teqbaylit, tbabbu-k s teqbaylit. Tneqqec yemma-k seg uɛrur-is pendant 2 ans, nettat tneqqec lbaṭaṭa deg uqwir, tessusi lbaṭaṭa neɣ teẓẓu lleft, neɣ teẓẓu ẓrudya, neɣ cclaḍa, tettawi-k, tettɣenni-yak s teqbaylit, mačči s taɛrabt. Mačči من جبالنا طلع، la, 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 nettat ad tneqqec, ala. Ay a mmi ɛzizen a mmi, ad ttekleɣ fell-ak ad tuɣaleḍ d argaz. Ur tettuḍ ara tameslayt-inek. Nettat meskint ad tneqqec. Neɣ ad truḥ ar tala ad d-tagem, ha? Ur tesɛim ara aman deg uxxam, ad truḥ ar tala, ad k-tbubb deg uɛrur-is, ad k-tettɣenni. Faḍma mi tɛedda ar tala, abelyun f uqerruy-is. Kra n wi tt-iwalan yewhem, am win mu truḥ lḥaǧa. Tananana. A ddin Ṛebbi, ddin Ṛebbi n teqbaylit-nwen. Sɛersem-aɣ. Sɛersem-aɣ, cergem-aɣ iserwula. Cergem-aɣ iserwula, cergem-aɣ islipen. Ulac d acu ɣ-d-teǧǧam, a Leqbayel. Terwim-aɣ. De plus en plus, ad ttnalen, ad ttkufuten les KDS, parce que irgazen ugin ad d-neṭqen. Ay irgazen iqbayliyen, Lḥemd Aberkan i wen-iheddren. Il est temps, c'est le moment ad tréagim. Ay iqbayliyen, ay irgazen, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, rret-d tidet ar tmurt. Rret-d tezdeg ar tmurt. Rret-d tafat i tmurt. Mačči akka i nebɣa nekni. Aɛrab d ṭṭlam, aɛrab d lḥif, aɛrab d ammus. Kra n wayen i d-yekkan sɣur-s, d ibeccan, d iẓẓan, yettraḥ, iɣleb aqelwac. Kunwi ad t-id-tawim s ixxamen-nwen, ad sen-tettakem ula d dderya-nwen. Ay imrabḍen, ad ken-ihdu Rebbi. C'est pas parce qu'il est musulman ad s-tefkeḍ yelli-k. Efk-itt i uqbayli, ula d aqbayli atan musulman. Zeɛma. Ken-ihdu Rebbi. Neɛya. A neɛya, tamurt truḥ. Truḥ, truḥ, anda llan isaffen, anda llan iɣeẓran, anda llan ttjur, anda yella lebḥer, anda tella lehna. Wway gar-aneɣ zik, nekkni ulac takerḍa. Ass-agi ur tzemreḍ ara ma teǧǧeḍ axxam-ik. Ula di leǧwameɛ-nsen ad nettwali. Ma telsiḍ isebbaḍen ad k-ten-akren, neɣ ad truḥeḍ ḥafi. Ad truḥeḍ ara s uqendur ḥafi nekk ar lǧameɛ. Maca akren isebbaḍen, akren lqecc-iw. Remdan, remdan. Am tekrab din, ay aɣyul. Krab, aha, teččureḍ aɛebbuḍ-ik. Teqqimeḍ i laẓ, teččureḍ aɛebbuḍ-ik. Et après, tu gagnes quoi? D acu d l'avenir-inek? D acu-t? Aha, ah. Dadda-k Ḥmed Aberkan iruḥ ass-agi, yekker-d ɣef 10, xedmeɣ 8 swayeɛ, wwiɣ-d 80 euros, ruḥeɣ-d s axxam. 80 euros-agi, ad ččeɣ, yezmer lḥal xemsa, setta twaculin n taddart di Lqahra, neɣ di Tbuqart, neɣ di Tizi Raced, neɣ deg Ɛeẓẓug. Aha, ah. 80 euros. Zemreɣ ad ten-ččeɣ akk. Kul ad ten-ččeɣ akk, mi d-ḥelleɣ 80, ad kkseɣ kan 10 euros nekkini. Ad kkseɣ 10 euros, 70 euros. Ad t-ceggɛeɣ ɣer tmurt. Zemreɣ ad sɛiceɣ ahat xemsa, setta les familles. Ad ččent, ad swent, u ad kerfɛent akken i sen-iɛǧeb. La, la. Kilu n weksum s 250000. Ah, taqerɛet uyefki ur tettafeḍ ara, litru uyefki ur tettafeḍ ara. Ah, ken-ttkellixen tura ddeglat, ṭṭmer, ayen, atan sɛan ttmer akka wi. Kra xeddmen, kra xeddmen di tmurt, ur ken-id-ḥeyyin ara. Ayɣer? Parce que d lekdeb. Inselmen ur xeddmen ara. Ahan d ineslem keččini. Imagine-toi un musulman. Ḥmed Aberkan, il est musulman. Ixeddem dans une usine. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ ad yeẓẓal. Uli ad isew lqahwa, ad yesteɛfu, ad ixdem lmux-is bac ad yexdem, ad yeẓẓal. Ṣṣalat ṣṣbeḥ ad yeẓẓal. Ad iruḥ ɣer lxedma. Ḥmed Aberkan ad iruḥ ɣer lxedma. Ad ixdem, ad d-nini 8 alma d 1. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 5 swayeɛ. Xaṭi, 4 swayeɛ. Parce que 8 ur tt-id-tedduḍ ara. Donc 8, 9, 10, 11, 12, 1. Ah, 5 swayeɛ ziɣ. Ah, 5 swayeɛ ad iruḥ ad yeẓẓal. D'accord. Mi ara iruḥ ad yeẓẓal, ilaq ad yečč neɣ ala? Ma yella tameṭṭut-is txeddem, ah, xaṭi, c'est un musulman. C'est un musulman, safi tameṭṭut-is ur txeddem ara. Ad s-d-theggi lmakla. Ok, d'accord. Ad s-d-theggi, ur tetteffeɣ ara tmeṭṭut-is. Deg uxxam kan i tella, i dderya kan umi tella. Ad nexdem kan leḥsab, ah. Ad iruḥ ad ixdem alamma d 3. Safi ad yernu. Ad yeqqim, ilaq-as une pause, neɣ ala? Ur ẓriɣ melmi akka yawi la pause-agi. Ad s-nini yewwi 1 heure de pause. I 1 alamma d 2. Après ad ixdem 2, 3. Hop, aḥbes. Ad iruḥ ad yeẓẓal. Ad issired akerkur-is, ad yeẓẓal. D'accord. 5, 6 swayeɛ. Umbeɛd, tameddit, ad yernu, mi yeẓẓul akken, ilaq ad yernu, bac ad yessiweḍ 8 swayeɛ meqqar. 4, 5, 6. Ɣef 6 n tmeddit ad yeffeɣ. Ssaɛa d 7 lmeɣreb. Melmi ad d-iqḍu akka wagi? Melmi? Ɣef 8 d lɛica, neɣ 9. Tameṭṭut-is deg uxxam, ah, netta kan ay yessewwayen. Melmi ara d-yeqḍu? Melmi ara, mais je sais pas moi comment ça se passe. Ah, ur ẓriɣ akk amek tettḥasabem akk. Gummaɣ ad fehmeɣ. Neɣ tameṭṭut-is tetteffeɣ, netta ma yili lxedma, tameṭṭut-is tetteffeɣ ad d-teqḍu, neɣ amek? Lḥal ḍrant teqsiḍin-agi. Ula d ṭṭarawiḥ ḍrant. Ad s-tini tmeṭṭut-is ad nruḥ ar ṭṭarawiḥ. Mi truḥ ar ṭṭarawiḥ, ad teddu d umeddakel-is ad teffeɣ. Tura xedmen d iɛessasen. Xedmen d iɛessasen i leǧwameɛ. Jamais teḍra akk i ddunit-agi. Ukren-as isebbaḍen. Ad txedmeḍ iɛessasen i leǧwameɛ. Acu akk t-yawin ar leǧwameɛ, a tlawin tiqbayliyin? Acu akk t-yawin ar leǧwameɛ, a ḥeččun yemma-tkent? Acu akk t-yawin ar leǧwameɛ? D acu? Melmi akka i tessnemt tagi ad truḥemt ar lǧameɛ? Melmi? Melmi d-teḍra tagi? Ah, mi d acu ssiɛqa-agi? Acu-tt la culture-agi? Truḥ tmeṭṭut-iw ar lǧameɛ ɣef 9 n deg yiḍ, tagi ur tt-nessin ara. Ad truḥ ar lxedma ɣef 9 n deg yiḍ, maɛlic. Ar lxedma, ad d-ḥel aṣurdi, ad truḥ ar lǧameɛ, acu ara d-tawi? Yak ttẓallaɣ nekki, ad d-awiɣ lǧennet. I nettat, acu ara yi-d-tawi di lǧameɛ? Refdeɣ ifassen. Axxam iqewqawen. Bla Rebbi ma fehmeɣ-ken akk. Ɛerḍeɣ ad ken-fehmeɣ, gumma. Ka wen-d-iniɣ acu, Nekkini ad wen-d-iniɣ, win yettẓallan d arxis, win yettuẓumen d arxis. Fhem-itt akken i k-yeɛǧeb ay Aqbayli, et je t'emmerde. Amager-iyi-d akka face à face, ma tuẓameḍ nekk ar ɣur-i d arxis keččini. Parce que tu es un Kabyle. Tu n'as rien à voir avec ça. Ni Remḍan, ni ddin, ni ddin n Ṛebbi n baba-s, l'islam-agi. Tu n'as rien à voir. D acu k-yewwin keččini ad tuɣaleḍ d ibekki, kečč yefka-k-id Ṛebbi d lɛebd? Neɣ ad tuɣaleḍ d aɣyul, kečč yefka-k-id Ṛebbi d lɛebd? Neɣ ad tuɣaleḍ d aɛrab, kečč yefka-k-id Ṛebbi d aqbayli? Mais c'est pas possible. Ur ttemcabim ara. Ur ttemcabim ara. Tessneḍ amek i ttɛicen Waɛraben neɣ ala? Ur yi-d-qqar ara inselmen, parce que si tu es musulman, tu es arabe. C'est ça l'Algérie. Akka i tebɣa nettat. Isem-ik iruḥ, laṣel-ik iruḥ, akal-ik iruḥ, la culture-inek truḥ, les coutumes-inek ruḥent, les traditions i tesɛiḍ ruḥent, nnif iruḥ, ayen i tesɛiḍ akk, tirrugza-nni yufeg. Il a disparu. Ad tbeddleḍ tameṭṭut-ik, ad s-tefkeḍ i ccix lǧameɛ. Tettawim tilawin-nwen a Leqbayel i ccix lǧameɛ, ur teẓrim ara acu iḍerrun yid-sent. Setḥa kan ad k-d-iniɣ, neɣ ur tebɣi ara ad k-d-iniɣ, xaṭer kečč ad truḥ ad s-tebruḍ. Xaṭer kečč mačči d argaz. Ula ma ak-d-ini akken tmeṭṭut-ik belli tewwiḍ-iyi ar ccix lǧameɛ, ixdem-iyi ayen n diri, ad teɛnuḍ tameṭṭut-nni-inek, parce que tu es faible d'esprit. Ad truḥ ad teɛnuḍ ccix-nni. Nekkini lukan ad awiɣ tameṭṭut-iw ar ccix lǧameɛ, ad yi-d-yini atan yenna-yi-d nni, yenna-yi-d akka, yenna-yi-d akka, ad ṭṭfeɣ taɛebbuḍt-im, neɣ ad xedmeɣ akka, neɣ kkes les soutiens, ad ruḥeɣ ad t-nɣeɣ direct. Kunwi a Leqbayel xaṭi, ad tenɣem tameṭṭut-nwen. Ad tqaqrem tameṭṭut-nni. D arxas kunwi. Ur teswim ara, mačči d irgazen. D kečč i yefkan autorisation i tmeṭṭut-ik ad truḥ ar din. Xas truḥ s tuffra. D kečč i yettruḥun d amezwaru a ccix lǧameɛ, tettabaɛeḍ akka rkur-is. Ula d nettat, nnan-as-id ruḥ ar ccix ad kem-idawi, xaṭer tḥeqreḍ-tt. Ad iprofiti deg-s. Ttkellixen-ken zik, si zik. Ay argaz, la, mi iwala tameṭṭut-ik tezyen, ad k-d-yini ilaq ad truḥeḍ ar lḥiǧ. Lḥiǧ zik-nni ad truḥeḍ s weɣyul neɣ s wacu, ad tawḍeḍ waḥed 4 snin bac ad tawḍeḍ, ad d-tuɣaleḍ ad d-tafeḍ tesɛiḍ tmanya igerdan s ccix lǧameɛ, parce que taddart ala netta i yesɛan lḍerwa ad yekcem ar tmeṭṭut-ik, ad s-yawi iṣurdiyen. Netta ad s-yawi iṣurdiyen, u ad k-d-yessexleq igerdan. Mi d-tuɣaleḍ i lḥiǧ, ad d-tafeḍ tmanya iberdan, tmanya igerdan, mbeɛd ad k-yini kečč d lḥaǧ. C'est-à-dire tu es un étranger. D ccix-nni i yellan taddart wala kečč, tewwiḍ-d yisem lḥaǧ. Étranger. D aberrani. Ay aɣyul aqbayli. Mazal-ik ad k-ttabaɛen, ad k-ttawin deg umeẓẓuɣ am aydi. Allez, ad nruḥ ad neṭṭes, bye bye fell-awen.